Dinar alang roy along kikim pon adolong kim tang det pen hinupit. KAC aphan lang plus di Forest Department along woreng anghoi bahini amunit mastarul lapen Forest Guard kacuklem cat atum sirat aphan kacong thui. Non birtang tonpen ajupon senang kedamtang theripun nipa ingkora hini ingkora trok doar Bogori konsidensi ke parlo ke keang adong community hall asahem alok. Bukajan LAAPHLC Presiden Samson Teron ahin pen lamklar kacipipon. Lamklar kacipipon nangkok atheke kedamtang sosial media along kacethang klub dilhi arong sopi along hempreke hangdam along aputhak APHLC asong atum kangnek dun choipu KSA matikal bilo Charlie asong atum APHLC asong atum lam karbokpon. APHLC Presiden Samson Teron ahin peni lamwai kipipon aki hai Samson Teron kaning jepon atengke aphong hemprek apharman pura dilhi arong sopi along dharna kipado dam toy dilhi arong sopi along kedam bang pharopli amuluk sitame kedam pen chundam loma tangte arpu kedowek ke komarlo lapen forensing be MP kalidet loma tangte parlemen along lam kaningji dunji aphan ajakong avedet loma puta Samson Teron ahin pen karju padopon tangte Samson Teron kaningje alam the penle arjupon sinang nilip pen Rostom Hanse report Public TV Karbi Anglong. Nili pudat po legally law teng pen ili tum langdam pulotang te elected atum nangji elected pulotang te rat pen kacu toy dun kang vai pulotang te MP MLA pen chenglok la pen da council abutung atum kethe ke ding atum lo EMCM atum lo la tum si alada voter list long amen ke do antame 6 sidula teng pensi itum aja kompensi pichunang pu la pen non bangke nilitum pudak lo BJP atum han ahok peda hemprek jong sinang tum aning arlo pen hang pulotang te la ke hang paminang ji rada phana phong chong thuti de nei la pen government man punon alang tum BJP non prime minister do president do union minister tum han punon de speaker tum han punon ahok peda hemprek jong si nang pipi pulotang te chi resign det nei chi than pong hai nei hala hen lo hok peda hemprek angkang pia phan ke hala parliament lo hen do la si non MP MLA tum hala dak ki hang du naing jia hut apor hut se sona hut jong si hang dun de pulotang te non rat pen jongjong ham phang asong pen jongjong ke dam ke la ke si just government fan hedi ho nitum da 244A mate autonomous state kilong nang ji dokok po pot la sopo nang pitha pu hedi ho isi pressure pu kipidam aphanchat lake Lakhakre silang fair konsidensi ke parlo kongjok athoy ahawar along bang thek the abang pu atum hidiang bong along chainong jonni areng kilum pakoicho anpin kedamtang there ni phaing koi ajo malong bolongkom aji kongjok athoy ahawar along bang thek the atum hidiang bong chainong thatsi areng lumpon et aok angthin pon et si areng pakoi tekang chu anpin lapen haladak tido arat atum nang kachini don atengke patumi ni phaing koi ajo malom komatni aot langno atum si chainong nang kethat puta nang handun lapen lapuan arni lapuson adin sitame lapuson hidiang bong chainong kethat ke arjulong le pinlang pini arni asonson hidiang bong along chainong nang kethat ke manghume melo lapen jiphere meme anpin lo puta nang pachini don lapen ke komatne rong asor atum tong joy pen bidikang lemklem dun ma puta honthe pon lapen kethat vek achainong ahem pu aphan ke chini nelang komat achainong lone lasinang litum ahem jongsi chainong do pulutang te kai ke chelang dun vertu puta haladak arat atum pen nang kham pachini dun news desk report Public TV Karbi Anglong. KAC aphan lang plus di Forest Department along woreng anghoi bahini amunit master role lapen Forest Guard kacuklem cat atum si rat aphan kacong thui.
non 21 century akai ahut nang lini lisitame government ajok si karisai deson si penang anakar bi anglong angbong kedo arat atumta forest department along mastarul lapen forest guard awareng anghoi kachupalong dun jining kehang atum taduk son si wareng anghoi along kang niji aphan apun acak kecok lim abang pu aphan kang waiji kali sinon abang ke son kali kudet inut banghaini adalal atum forest department along wareng anghoi nang palong pipo pu amen pen lak isi pen cenglok lak kini an rat atangka NC wareng nang pipo amen pen kacong pui lason si kedam tang aningkan sitame penang an amonit atum lason tangka en pen rat aphan kacong pui kacobai atum news along sitame amen iklang pik an lo sita non anta ington wang welang son si puthot sita bahini kontun tok bipen kajongga rengma atum amen iklang kontu 2021 lapen 2022 aningkan ang bongkar bi anglong forest department along wareng anghoi nang palong pi dun popu kicicak dun si lak rat atangka cu panglim pilap amat non abangke wareng anghoi ta ipe lapen tangka ta cewaiwe amat si ari pacar deptha news this report public TV Karbi Anglong. Amreng konsidensi ke parlo jiri kindeng pen iskap ka celeng atawar along ke kroi put dinar pu alang roy along PMGSY pu panong ponsi RCC adolong kasilam pon lo bonta kontraktor babul nat pu abang bangso adolong kasilam kasai oi pik ajok silam tangdet pen ciklojoni anta pleng plelang lapen patumi asap o wet arwi kejang anta long le kang rai munit atum ka celeng aphang theri mimi anpin lo lason pulote rongasor ka celang dinde loma mate kontraktor atum tong kasilam kasai oi apot loma puta mathadam meme news this report public TV Karbi Anglong.